Ubutumwa bwo gutera iteka abakenyezi b'abamenyeshamakuru b'abarundikazi. Mu gihe turiko turasozera ukwibuka imyaka 10 Uburundi bumaze buri mu kaga, turifuza gushikiriza amajambo abakenyezi b'abamenyeshamakuru bose, tubaha icubahiro, tubabwira ko ibikorwa vyanyu kuva mu mwaka wa 2015 vyabaye ingirakamaro. Amazina yabo ni Josiane Muzaneza, Judith Basutama, Anne Niyuhire, Olivia Gakima, Belancile Ninahazwe, Ines Gakiza, Alexandrine Keza, Francine Kanyange, Nadege Irakoze, Bella Gloria Kintore, Darlene Irakoze, Clementine Kanyamuneza, Rita Tabu, Divine Kwizera, Josine Kaze, Lucie Kabera, Sandrine Nkurikiye hamwe n'abandi benshi. Bamwe muri bo barabandanya uwo mwuga n'ubu buzuye ishaka no kugumya umutima, abandi nabo barawuvuyemwo, bamwe kubera ubuhungiro, abandi kubera ibikomere, vyaba ivy'umubiri canke ivy'umutima. Ariko bose baragize uruhara rutazopfa rwibagiwe, baravuze aho abandi bari bacecetse, barandika ivy'agaciro aho vyari biriko birazimanganywa. Bashikanye kure inkuru z'ukuri hamwe n'ijwi ry'abantu batari bafise aho bavugira, kugira bazigame amateka hamwe n'ibizofasha kwibuka ivyaranze ico gihe kitoroshe abarundi baciyemwo, bongere bahagurukire agateka ka zina muntu. Bamwe bagumye mu gihugu, abandi barahunga, ariko nta n'umwe yasezeye umutima wo kumenyesha ibiriko biraba mu gihugu no kuvugira abari bageramiwe. Biciye mu kazi kabo, amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike y'abarundi bari mu buhungiro yabonye inguvu, aratunganya ibikorwa vyayo, arashobora kuvuga nk'ijwi rimwe imbere y'amakungu, avugira abababaye n'abahunze. Amakuru batangaje yabaye ibimenyetso vy'ukuri vyo kwibukirako n'uruhara rukomeye rwo kurwanya ukwibagira hamwe no kuguma mu gacerere. Barashize ahabona ubugizi bwa nabi bwakozwe, ukunyuruzwa, ihonyangwa ry'agateka ka zina muntu, ivyatumye abarundi benshi bahunga igihugu. Barashikirije ivyo abandi bashaka kunyegeza. Babaye intwari mu gushikiriza ukuri, bavugira abari batswe ijambo. Kandi n'abavuye muri uwo mwuga baracabitse muri bo ukuri babonye n'ijisho ry'umumenyeshamakuru ritazima. Ibikorwa vyabo ntibizozimangana, vyasize icigwa gikomeye mu mateka yacu, kuko kuba warigeze kumenyesha amakuru n'iyo woba wari umwanya muto, vyaragize ico bikora ku buzima bw'abantu. Ku bakenyezi bose, yaba abari mu mwuga, abawuvuyemwo canke abacecekeshejwe ku nguvu, ku bagiye barashikiriza amakuru aho abandi bari bugarijwe n'ubwoba, ku babaye umuco mu mwijima, turabakeje, turabashimiye, turabibuka. Ubwitange bwanyu n'inguvu, ijambo ryanyu n'umuco, intambara mwahagazemwo. Nirwo rwibutso rwacu.